Кизнер ёросысь Вичурка гуртысь чорыгасьёс тузонӟем визьнанъёссэс каллен эскерыны поттало ини. Кемалась ик ӧвӧл татын тыметсэс чыпизы. Ву каллен люкаське ини. Азьвыл аръёсы чорыгез тыметазы бусьтыр уяз, али но гуртоос оскыса уло. Асьме пурдамы кутӥськом вал чипей. Та спиннинген, спиннинг нимаське та тани та. Сэре окунь таин тоже сюре. Ну, та визьнанэн кутӥськом вал карп. Тоже умой чорыг. Карп, сазан, сэре карась но сюре. Та интыын пичи тымет туж кемалась вылэм ини. Ас вакытаз со котырын электростанция, шерстобитка, вуко сылӥзы. Нош 1973-тӥ арын тыметэз паськытатӥллям, отчы чорыг лэзиллям. Озьы со быдэс ёросын улӥсьёслэн яратоно шутэтскон интызылы пӧрмиз. Сыӵе кузьым луиз ваньмызлы «Новый путь» колхозлэсь. Ижевскысь вайизы мызь карплэсь, отчы чорыглэсь мызьзэ лэзизы, и чорыг но отын луиз собере, и адямиос но отын чорыгало вал, гурт калык шутэтско отын, пиналъёс пыласько, вроде умой вал кадь, кулэ вал кадь, собере тӥни со аварийной состояние луиз плотинаез. Кылем арын тыметэз лэзёно луизы. Чыпетэз лябӟиз. Кышкытлык кылдӥз, тулыс ву тудӟоз шуыса. Чыпет ултӥ газ гумыос кошко. Соосты ву нуыны быгатоз. Кык гужем ӵоже лэсьтӥськиз тымет. Пыласькон интыез окультурить каризы. Кык интызэ. Отын одӥгаз пыласько посёлокысь ветло шутэтскыны, а татын гурт калык кык интызэ. Песок кисьтазы отӥзэ, муратӥзы, чылкытгес мед луоз шуыса. Гуртысь чорыгасьёс чидатэк тымет дуртӥ котыръясько ини. Эскеро, чаклало, умой-а лэсьтэмын. Ваньзэ ас сюлэм пыртӥзы потто. Тунсэ со сюзян ке вал тыметэ. Озьы ик отын копак кивняк, турын копак озьы ик будэмын. Сое сюзясалыд ке, кыӵе умой луысал со. И турымед, чорыгед но ӵалякгес развиваться кариськысал. Свежой вуын со умойгес развиваться кариське чорыг. Вуоно гужем ини тымет азьвыл сямен чорыгасьёсты но, шутэтскисьёсты но пумиталоз. Пыжманка шур вуэн тырмытоз тыметэз, нош «Новый путь» эштос тыметэ чорыг мызь лэзьыны оскытӥз ини. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.